landreno omvera nonse konse kumene mwatsegula radio nthawi ino kuchokera ku studio azinayi ndabweranso ndi evangelist Yanko Malizani omwe akupitiriza kutifotokozera nkhani zokhuza coronavirus, network ya 5G komanso lemba la chirombo kuti kodi nkhani zimenezi buku lopatulika Bible kuti bwanji. Dzina langa ndi John Mulimbika. Bwanji evangelist Yanko Malizani apitirize pomwe adalekeza paja. Yehova Mulungu wakumwamba alemekezeke chifukwa cha tsiku linanso labwino limene watipatsa. Tikupitiriza uthenga wabwino pamutu wa COVID-19, 5G ndi lemba la chirombo. Ndikuwerenga nanu Chivumbulutso chapter 1 verse 17 mpaka na 19. Ndipo pamene ndinamona iye ndinagwa pa mapazi ake ngati wakufa, ndipo anayika dzanja lake lamanja pa ine nati, usaope, ine ndine woyamba ndi wotsiriza, ndi wamoyoyo. Ndipo ndinali wakufa, ndipo taona ndili wamoyo kufikira nthawi za nthawi, ndipo ndili nazo zofungulira za imfa ndi Hade. Chifukwa chake lembera zimene unaziona ndi zimene zilipo ndi zimene zidzaoneka mtsogolomo. M'bale wanga, zindikira kuti Yesu Khristu adaonekera kwa Yohane pa chisumbu cha Patimo. Adamutsimikizira kuti Yesu ndi wamoyo, ndi zona adali wakufa koma tsopano ndi wamoyo, ndipo Yesuyo ndi woyamba ndi wotsiriza, komanso iyeyo akuti adzakhalapo ku nthawi za nthawi, kusonyeza kuti kutsogolo kwa moyo uno kuseri kwa COVID-19 Yesu ndi wamoyo. Haleluya nanga. Komanso akumufotokozera kuti iwe Yohane talemba zimene unaziona, zimene zilipo ndi zimene zidzaoneka kutsogoloko. M'bale wanga, zonse zakutsogolo kwa COVID-19 zimene zili kuseri kwake, zonse zokhudza moyo uno umene COVID-19 amayamba, Yohane adazilemba kale, Mulungu adamuonesa zosabisika. Ndikuwerenga nawenso Miyambo chapter 28 verse 9. Iye wopewetsa khutu lake kuti asamve chilamulo, ngakhale pemphero lake limnyasa. Yehova Mulungu wakumwamba akunena kuti amene angapewetse khutu lake kuti asamve chilamulo cha Mulungu wakumwamba, akuti ngakhale azipemphera Mulungu zimenezo zimamunyasa, pemphero lake limamunyasa. Ndi m'bale wanga, usalole kuti khutu lako lipewetse kuthenga uwu, chifukwa Mulungu wakumwamba wamphamvu zonse ali nawo uthenga ofunikira ku moyo nthawi ya kumapeto. Ndenda kukumbukira phunziro lapita tsopano tidaona chirombo chotuluka mnyanja kuchokera Chivumbulutso chapter 13 verse 1 mpaka na 10. Tidapeza kuti chirombo chotuluka mnyanjamo kuyimirira kuti kuimbira anthu kapena kuti mafuko. Ndi chirombo ndi ufumu. Tidapeza kuti chirombo chimenechi ndi ufumu wa Rome wachipembedzo, amakutenga makhalidwe onse ama ufumu ena onse. Koma lero tikuona pa Chivumbulutso chapter 13 yemweyo verse 11 chirombo chinanso. Ndikuwerenga verse 11. Ndipo ndinaona chirombo china chituli kutuluka pansi, ndipo chinali nazo nyanga ziwiri ngati za mwana wankhosa, ndipo chinalankhula ngati chinjoka. Mu vesi ili m'bale wanga muli mfundo zingapo. Mfundo yoyamba chirombocho ndi ufumu. Mfundo yachiwiri pansi, mu Chingerezi adalemba kuti earth, kutanthauza kuti malo amene palibe zochitika zambiri, pamene anthu alipo ochepa. Mfundo ina akuti chirombocho chidali ndi nyanga ziwiri, nyangazo paja kuyimirira maulamuliro. Ndi nyangazo si nyanga wambayi, akuti ngati mwana wankhosa. Mwana wankhosa m'bale wanga ukumudziwa kuti ndi Yesu Khristu. Chifukwa chani? Yohane chapter 1 verse 29. Yohane akubatiza anthu, Yohane Mbatizi, mawu ake adamuona Yesu akubwera poteropo ndi adafuwula mawu, taona ni mwana wankhosa wa Mulungu amene achotsa tchimo la dziko lapansi. Yesu Khristu ndi mwana wankhosa. Ndi ufumu uwu uli ndi zizindikiritso zotithangata ife kuzindikira kuti ufumu umenewu ndi ufumu wake uti. 1 ukutuluka pamene palibe anthu ambiri. 2 uli ndi makhalidwe achikhristu choncho ofanana ndi Yesu. 3 ukulankhula ngati chinjoka, akuti ndipo chinalankhula ngati chinjoka. Ndiye ukudziwa bwino m'bale wanga tiona maphunziro ambiri kuti chinjoka kuyimirira Satana. Ndiye tiona kuti ufumu umenewu ndi ufumu uti, nanga zikutheka bwanji kuti ufumu uoneka ndi makhalidwe a Yesu nthawi yomweyonso ukulankhula ngati chinjoka. Tazindikiranso mfundo ina kuti mu Daniel chapter 7 verse 20
tidaona zakanyanga kakang'ono mu ufumu wa Rome, kukhala ndi maso ngati maso a munthu, pakamwa ngati pakamwa pa munthu. Nyanga imene ikuyimirira ulamuliro wa Rome wa chipembedzo. Nyanga imodzi idaphatikiza makhalidwe, ndale ndi chipembedzo. Ndifake verse 25 akuti ndipo idzayesa kusintha nthawi ndi chilamulo, nidzalemetsa opatulika awa mmwambamwamba, adazunza anthu olungama, adaphatikiza chipembedzo ndi ndale. Pamene chilombo ichi chikuonetsera kuti chikulekanitsa zinthuzo. Nyanga ziwirizo ndi maulamuliro awiri opezeka mu ufumu, mbali ina za chipembedzo, mbali ina za ndale. Ndiye tiona kuti ufumu pa dziko lapansi umene udatuluka mu nyengo imene mkazi kapena mpingo umasautsika, umazunzika mu nthawi ya mdima imene tinaona kale mu zaka 1260 kuyambira mu 538 AD mpaka na mu 1798. mukanyengo kamene kajako anthu amene amazunzika ndi amene adathawa kuthawa chizunzo cha ku Rome ndi amene akapanga ufumu uwu. Tikudziwa bwanji zimenezi? Chivumbulutso chapter 12 verse 13 mpaka na 15. Ndikuwerenga verse 13. Ndipo pamene chinjoka chinaona kuti chinaponyedwa pansi ku dziko, chinazunza mkazi amene anabala mwana wa mwamuna. Kuzunza mkazi uku ndi chilombo chikuzunza kapena kuti chinjoka kugwiritsa ntchito ulamuliro wa Rome kuzunza mkazi amali mpingo wa Mulungu wakumwamba, kuzunzika kwa anthu oyera mtima. Ndipo verse 14 akuti ndipo anapatsa mkazi mapiko. Mmene amazunzika mkazi mene mpingo amazunzika, Mulungu adapereka mphamvu mapiko awiri achomba nkhanga chachikulu kuti akaulukire ku chipululu ku mbuto yake, kumene adyetsako nthawi ndi nthawizi ndi nthawi ndi nusu la nthawi, osapenya nkhope ya njoka. Mukanyengo kameneka munyengo imene tinaona kuti ufumu wa Rome udalandira bala la ku imfa, pamene Bethaya adakagwira mfumu ya ku Rome ndupita nayo ku France. Kanyengo kamene koko Mulungu adakhangula pereka mpata kuti mkazi athawe akabisale ku chipululu, ndikumene adakapeza kadziko kopanda wanthu nakabisala kumeneko. Mu verse 15 akuti ndipo inalavulira mkamwa mwake njokayo potsata mkazi madzi ngati mtsinje kuti akakokoledwe mkazi nawo. Chinjoka sichidalekere pompo, chidamba kumamusakasakabe mkazi kumene akupita kulavula madzi, flood, kutulutsa flood kapena ziphunso zabodza, kugwiritsa ntchito anthu osakhulupirira, anthu osapembedza, kubweretsabe chisautso kwa mkazi akuthawa, kubweretsa ziphunso zosiyanasiyana zabodza kuti akasokoneze anthu. Ngati adamulondalonda mkazi mu nthawi m'bale wanga, uganize pano sakumulondabe. Mulungu wakumwamba atithandize. Ndi ufumu umodzi wokha umene ukugwirizana ndi izi, ufumu wa America. Haleluya nanga. Ufumu wa America ndi wokhawo umene udaonekera mu nyengo imeneyi. Tikudziwa bwanji ufumu wa America mmene umakhazikitsidwa unasiyanitsa mbali ziwiri, ndale pazokha, chipembedzo pachokha. Ufumu wa America udapereka ufulu wa chipembedzo, munthu amapembedza amene akufunira. Mwina nditafotokoza mbiri pang'ono. Mu 1776 ndi nthawi imene ufumu wa America udalandira independence yake kuchokera ku Britain. Mu 1787 ndi mmene adakhazikitsa constitution yawo pogwiritsa ntchito malamulo 10 a Mulungu. Ku Senate ya ku America, ku Parliament ya ku America, malamulo 10 a Mulungu alipo. Adachita kwazo kota ndikayika pena pake. Mu 1791 adakhazikitsa mfundo za ufulu, Bill of Rights, kumpatsa munthu ufulu azipembedza amene akufunira, kumpatsa munthu ufulu wosanyoza nzake, kumpatsa munthu ufulu wina kasamphinje mapembedzedwe ngati mmene zimachitika ku Rome. Koma mu 1798 ndi mmene adakhazikitsa dziko la America ngati mphamvu yodziwika ku dziko lonse lapansi, boma lopanda mfumu, boma lopanda utsogoleri wa mpingo kumalamulira ndale komanso chipembedzo ngamene zinali ku Rome. Koma funso nkumati, nanga ufumu wotere wopereka ufulu wakupembedzawo zikutheka bwanji ukulankhulanso ngati chinjoka? Chifukwa verse 11 ngafotokoza kuti ndipo chilombocho kapena ufumu wa America udzalankhula ngati chinjoka. Zikutheka bwanji? Ndimafuna m'bale wanga uzindikire ichi, kunena kuti dziko la America adakhazikitsa mfundo mu zolembera zotchedwa Johnston Amendment mu 1950 mmene adayika mu nkhani za ufulu ndi kulekanitsa kwa chipembedzo ndi ndale. Komano pa 12 August 2016 ku Air Insurance Arena, Donald Trump mmene amapanga makampeni adafotokoza mfundo nena kuti iyeyo adzayesetsa kulumikizanso kawiri ndale ndi chipembedzo. Koma John Kennedy adamuyika pa mpando, adanena kuti ndale ndi chipembedzo sizikuyenera kugwirizana mpaka adamupha John Kennedy. Uyitsate nkhani imene m'bale wanga. Ndiyeno ufumu wa America ndi umene ukugwirizana ndi chilombo ichi, ndi chilombo chotuluka pansi ichi ndi ufumu wa America, kulankhula ngati chinjoka omweyonso ngati mwana wankhosa. Tazindikira ichi m'bale wanga,
mu verse 12, ndipo chichita ulamuliro wonse wa chirombo choyamba pamaso pake. Ufumu wa Amerika udzachita ulamuliro wamphamvu pamaso pa ufumu wa Rome wachipembedzo. Ndipo izi zosaphonyeka ndi chifukwa chake zidali zophweka kunena kuti mu chaka cha 2015 Senate ya ku America ivomereze kuti olamulira wa Rome wachipembedzo abwera adzasonkhanitsa mapresident onse ku America mu 2015. Msonkhanoso imene kuchitika pano chimodzimodzinso akhala komweko, kuonetsera kuti mphamvuzi ndi zoonadi. Mbali ina ya verse 12 akunena kuti ndipo chilambiritsa dziko ndi iwo akukhala momwemo chirombo choyamba chimene bala lake la ku imfa lidapola. Kumbukira pamenepo pa bala ku imfapo America akamapanga mphamvu zake athandizira kuti dziko lapansi lilambire chirombo choyamba. Mbale wanga, moyo uno kumene kukutsalako ndi nkhani yakupembedza, kukhazikitsidwa malamulo a nkhani yakupembedza. Boma litengako mphamvu pa kukhazikitsa malamulo akapembedzedwe, kusonyeza kuti Buku Lopatulika alisiyaso kumbali mpofunika kusamalitsa. Ukumbukire kuti pacha chinjoka amali Satana amagwiritsa ntchito ulamuliro wa dziko lapansi kufuna kulimbana ndi Mulungu wakumwamba. Ndifake mu verse 2 tidawerenga kuti chinjoka chidatenga ulamuliro wake, mphamvu zake ndi mpando wake ndikasiya mu ufumu. Pa verse 14 pali mawu awa ndikuwerenga nawo, ndipo chisokeretsa iwo akukhala pa dziko ndi zizindikiro zimene anachipatsa mphamvu yakuzichita pamaso pa chirombo. Akuti ufumu wa America udzapangisa kuti usocheretsa anthu akukhala pa dziko, kuwasocheretsa chifukwa cha mphamvu zimene wapatsidwa. Ndikunena kwa iwo akukhala pa dziko kuti apange fano la chirombo chimene chinali nalo bala la lupanga ni chinakhalanso ndi moyo. Akuti America adzakakamiza kuti anthu apange fano la chirombo. Fano la chirombo adzalipanga motani? Losema kodi? Ku dziko la America chifukwa cha ufulu wakupembedza kubwera mgwirizano wa mipingo. Chifukwa cha mavuto a COVID-19 anthu aona ngati zofunika anthu kupanga chinthu chimodzi chifukwa chimene akufuna kuwabweretsa anthu pamodzi. Kenako agwirizana kuti tithetse mavuto a dziko lapansi, matenda amene adza, kuyaka kwa moto madera osiyanasiyana, zipolowe, achina Black Lives Matter ndi zina zambiri. Agwirizana kuti kwabwino tipange chinthu chimodzi ndi mipingo igwirizana. Chitsanzo uone Donald Trump atakhala pa mpando azipusa nakaonjekana kumpempherera kumpetuka pano ku White House kula anthu ambiri a mipingo pakuchitika kenaka ake pansi pakepo kamene mwina dziko lapansi silingakaone zofunika Mulungu wakumwamba amene Yesu amuza yana kuti lemba zinthu izi atulule zinsinsi zimenezi. Ndipo kuula kwina ndi uku. Mbali wanga ndi mafuno odziwa chinthu ichi kunena kuti dziko lapansi lapanga ndondomeko pa 18 mpaka pa 26 September. Kuli mkulu wina dzina lake Jonathan Khan waitanisa chinsonkhano ku America, chinsonkhano chachikulu chimene akuchitchula kuti The Return. Akufuna anthu opemphera akasonkhane ku stadium kupemphera. Zimenezi zibweretsa kugwirizanitsa kwa boma ndi mpingo. Uzimboyang'ana uona zikuchitika ndipo mawu awa udzawakumbukira. Mulungu sadzachita kanthu pa dziko lapansi osaulula kwa atumiki ake aneneri. Amos chapter 3 verse 7. Mipingo yakugwa ilumikizana pamodzi ndi kugwirizana kwa mipingoko ndi fano la chirombocho. Chirombo chimene bala la kuimfa lidapola fano la chirombo Rome wachipembedzo, fano lake ndi kugwirizana kwa mipingo. Ndipo akagwirizana mipingo verse 15 ndipo anachipatsa mphamvu yakupatsa fano la chirombo mpweya kutinso fano la chirombo lilankhule. Akuti adzalipatsa mphamvu fano la chirombo, mgwirizano umene wadzapatsa mphamvu kuti ulankhule. Kulankhula kumeneku ndekuti udzanena kuti mavuto amene achulukira pa dziko lapansimu tikuyena kukhala ndi tsiku limodzi lopemphera, tikuyena kukhala ndi boma limodzi. Ndogwirizana kwa mpingo ndi boma kudzapangitsa kuti moyo uthine muzochitika kwa amene akusunga malamulo a Mulungu wakumwamba. Tamva Chivumbulutso 12 verse 17. Ndipo chinjoka chinakwiya ndi mkazi ni chinachoka kunka kuchita nkhondo ndi otsala a mbewu yake amene asunga malamulo a Mulungu nakhala umboni wa Yesu. Mbale wanga, COVID-19 5G ndi zina zonse zikubwera pa dziko lapansi chifukwa chosakasaka anthu amene akusunga malamulo a Mulungu ndi kukhala umboni wa Yesu, kukwiya nawo. Ngati adakwiya ndi Yesu adalankhula kuti ngati ukuyaka mtengo wa uwisi kuli bwanji owuma.
ngati adamuzunza Yesu osalakwa Yohane Mbatizi kulumikizana kwa Herodias mkazi wa Herodi ndi Herodi mkazi wa Herodi monga mpingo, Herodi monga boma kulumikizana kudaphetsa Yohane Mbatizi. Eliya wakutisibe kulumikizana kwa Yezebeli monga mpingo ndi Ahabu monga boma kudapangisa Eliya kusowa mtendere mu dziko lapansi. M'bale wanga, kukhala imfa kutsogoloko, kulumikizana kwa boma ndi mpingo kubweretsa imfa kutsogoloko. Koma Mulungu wakumwamba ali ndi chenjezo lalikulu. Ndifanso ndiwerenge nanu pa verse 13 kuti ndipo chichita zizindikiro zazikulu kutinso chitsitse moto uchokere mmwamba nugwe pa dziko pamaso pa anthu. Haleluya m'bale wanga. Mulungu alemekezeke. Akuti dziko la Amerika monga chirombo chidzapangitsa kuti moto utsike, moto umene m'balanga kukhala ziphunzitso sizinaonekenso pa dziko lapansi. Msonkhano ukamba pa 18 mpaka 26 ukachitika, kukhalanso misonkhano ina kutsogoloko. Misonkhano imene ikangochitika kutsogolo kubanga kuchitika zinthu zozizwa zambiri zoti ngati nkotheka akanyenge ngakhale osankhikawo. Ndifake Yesu adafotokoza pa Mateyu chapter 24 mawu awa. M'bale wanga, Yesu adafotokoza mawu awa pa Mateyu chapter 24. Umvetsere bwino chifukwa cha nkhani ngati imene iyi. Dziko la Amerika ndi chirombo chotuluka pansi. Yesu adafotokoza kunena kuti chifukwa akhristu onama adzauka ndi aneneri onama nadzaonetsa zizindikiro zazikulu ndi zozizwa, kotero kuti akanyenge ngati nkotheka osankhidwa omwe. Balanga pofika kuti moto wotsika ochokera kumwamba, pamenepo ndikudabwa ngati udzayime. Ngati pano kanika kuima mu COVID-19, kodi zimene zikayamba kuchitika udzayima? Koma Yesu ngwachifundo ndipo ndikukoma mtima. Koma Mulungu wakumwamba ali nafe. Ndikuwerenga nanu verse 16-17. Ndipo chichita kuti onse ang'ono ndi akulu, achuma ndi osauka, ndi mfulu ndi akapolo alandire chilembo pa dzanja lawo ndi pa mphumi pawo. Akuti chirombo ichi, ufumu wa Amerika pamodzi ndi fano la chirombo choyamba, udzachita kuti onse ang'ono, akulu, achuma, osauka, afulu, akapolo alandire chilembo pa dzanja lawo ndi pa mphumi pawo. M'bale wanga, kudzakha kukakamiza uku ndi kukakamiza uku. Koma nkhani yolandira chilembachi, Mulungu adapereka chenjezo. Chapter 14 chivumbulutso verse 9 mpaka 10. Ndipo anawatsata mngelo wina wachitatu nanena ndi mawu akulu, ngati wina alambira chirombocho ndi fano lake nalandira lemba pa mphumi pake kapena pa dzanja lake, iyenso adzamwako ku mkwiyo wa Mulungu wokonzeka wosasanganiza mchikho cha mkwiyo wake, ndipo adzazunzika ndi moto ndi sufule pamaso pa angelo oyera mtima ndi pamaso pa mwana wankhosa. M'bale wanga, chenjezo la Mulungu likunena kuti usalandire lemba la chirombo. Chenjezo la Mulungu likutero. Kumano mwina nkutheka ena akumagaza kulandira lemba ndi kutani, kulandira lemba ndi kutani. Usadandaule. Mulungu wakumwamba sanatibisire zinthu. Mulungu wakumwamba sadatibisire kanthu. Ndikuwerenga nawe pa Exodo chapter 13 verse 9 pali mawu awo kuti umvetsetse kuti kulandira lemba pa dzanja lamanja ndi pa mphumi zikutanthauzanji. Ena amagaza ngati azadinda chitindo di takudinda. Koma umve lemba ili. Exodo chapter 13 verse 9. Ndipo chizikhala ndi iwe ngati chizindikiro pa dzanja lako. Chizikhala ndiwe ngati chizindikiro pa dzanja lako ndi chikumbutso pakati pa maso ako, kulingalira kuti chilamulo cha Yehova chikhale mkamwa mwako. Mulungu akunena kuti ukamalingalire chilamulo chake pakuchita ntchito zabwino zimuonetsa kuti uli m'manja mwa Mulungu wakumwamba. Ndi kulandira chilemba pa mphumi ndi kuvomereza kuti ine ndimvera nawo zimene ulamuliro wa dziko ukufuna. Kulandira pa dzanja lamanja ndi kuvomereza kuchita ntchitozo. Mlaliki chapter 9 verse 10. Chimene dzanja lako lonse lichipeza kuchichita uchita ndi mphamvu zako zonse pamenepo. M'bale wanga, zinthu zinzakwe ndipo zosangalatsa. Koma tazindikira, ili ndi lemba la chirombo. Koma mu Ezekiel 20 verse 12 Mulungu akunena kuti ndiponso napasa masabata anga kuti akhale chizindikiro pakati pa iwo ndi ine, kuti adziwe kuti ine ndine Mulungu wakuwapatula. Sabata la Yehova ndi chizindikiro cha ana Mulungu. Koma Mulungu wakumwamba sasintha. Zosintha zimene zikubwera apazi ndi kukwanitsa Daniel chapter 7 verse 25. Koma Mulungu wakumwamba akulankhula mawu amphamvu kuti iyeyo sasintha ngakhale pang'ono. Masalimo chapter 89
89 verse 34 pali mawu osangalatsa amene m'bale ukamalingalira uwona kuti n'kwabwino kudalira mulungu ndi kwabwino kutsamira mulungu akumwamba. Masalimo 89 ndikuwerenga verse 34 pali mawu awa: sindidzayipsa chipangano changa kapena kusintha mawu otuluka m'milomo yanga. Haleluya! Mulungu akuti sadzayipsa chipangano chake. Wafotokoza mu Ezekiel 20 verse 12 ndiponso napatsa masabata anga kuti akhale chizindikiro pakati pa iwo ndi ine. Ndi Mulungu akuti chipangano ichi Mulungu sadzachipsa. Koma Satana mdani wa Mulungu. Balanga nkhani ndi nkhondo pakati pa Khristu ndi Satana. Werenge chapter 12 Chivumbulutso. Ndi Satana nayenso akukhazikitsa lemba lake limene akunena kuti ndikuti verse 17 Chivumbulutso 13 ndikuti munthu sangakhoze kugula kapena kugulitsa koma iye yekha wakukhala nacho chilembo ndilo dzina la chirombo. Kumva nkhaniyo? Chilembo chodwa kuti ndi dzina la chirombo. Dzina la ufumu koma abale kapena chiwerengero cha dzina lake ndi dzina lake la chilombolo lili ndi chiwerengero chake. Tikambirana phunziro linalo. M'bale wanga zindikira zinthu izi kuti moyo uno kumapetoku pali zinthu ziwiri kuti munthu apange chisankho. Nkhani yakupembedza ndi chisankho, kumutsata Mulungu wakumwamba ndi malamulo ake kapena kutsata nzeru za anthu, maphunziro a anthu, maphunziro a ziwanda. Kufikira tsiku la lero palibe munthu amene walandira lemba la chirombo. Zikutheka bwanji kufikira kuti dziko la America pamodzi ndi mgwirizano wa mipingo ndi chirombo choyamba chimene balagala kuimfa lidapola azafike polengeza nkukhazikitsa zimene zizikoma zili patsogolopa zili pafupi. Ndimafuna ndikuwerengere mawu awa zosangalatsa kwambiri zimene mfumu ya Roma chipembedzo inalankhula posachedwa pompa chifukwa cha nkhani ya COVID-19. Ndiwerenga mchizungu kuti umvetsetse bwino. Akufotokoza kuti for example we can create an economy of integral development for the poor. Tambomva nkhani mfumu ya Roma chipembedzo yalankhula kuti akuti ife tikhoza kupanga mchitidwe wa za chuma wogwirizanika bwinobwino chifukwa cha anthu osauka. Zimene zadalankhula chifukwa chani? Adalankhula chifukwa cha mawu awo kunena kuti adafotokozanso mawu awo akuti the pandemic is a crisis. Akamba za COVID kuti the pandemic is a crisis and the crisis does not leave people the same. Therefore kuti mavuto a COVID-19 salisiya dziko chimodzimodzi. Adalankhulaso mawu awo. Today we have an opportunity to build something different, akuti uwu ndi mwayi kuti COVID imene wabweramu tipange china chake chapadera. Ukudziwa chapadera chimene chitachitikecho ndi ichi. Ukamawerenga Chivumbulutso chapter 17 verse 10 pali mawu awo. Chapadera chimene chitachitikecho ndi ichi. Chivumbulutso chapter 17 verse 10 pali mawu awa. Ndipo ali mafumu asanu ndi awiri, asanu adagwa, imodzi iliko, inayo sinadze. Ndipo pamene ifika iyenera iyo kukhala kanthawi. Nde udziwe chinthu ichi kunena kuti mene kuti asanu adagwa, Babuloni Damona adapita 1, Medo-Persia adagwa adapita 2, Grisi adagwa adapita 3, Rome wachikunja adagwa adapita 4, Rome wachipembedzo adagwa mphamvu yake idachepa 5, asa adapita iliko ina. Nde kuli nkhani yakupola kwa bala la kuimfa chirombo china chimenecho. Nde chirombo chomalizira chimene akufotokoza kuti kumapeto kwa verse 10 chapter 17 kuti pamene ifika iyenera iyo kukhala kanthawi. M'bale wanga dziwa kuti COVID-19 akubweretsa new world government, new world order. Chirombo chimene akufotokoza mu verse 10 chapter 17 kuti no imodzi iliko, inayo sinadze, ina sinadzeyo. New world order, one government. Zimene zingatheke bwanji pachitika zinthu izi? Kugwa kwa chuma pa dziko lapansi. Chuma chikagwa zimene zithandizira kuti apange ndondomeko zompanikiza munthu mu nkhani yakugula ndi kugulitsa. Chitsanzo limene COVID wachitikira zitsanzo chabe. Ambiri amaganiza ngati zimene amadinda pakatundu ogula amapanga machini twi mabakodi amaganiza ngati ndi lemba la chirombo. Ena amaganiza ngati ka microchip koyika mudzanja akhandi pakhosi kandi pati akuti kameko lemba la chirombo. Ayi, ena amaganiza ngati COVID kapena vaccine kapena 5G ndi lembalo. Si zimenezo. Nkhani yagonapo ya lembayi ndi nkhani yakupembedza ndimene yagonapo. Ndine mafuna m'bale wanga uzindikire zinthu izi kuti masitepe amene atayendedwe panopo tikufotokoza pano kuli misonkhano imene ichitika mu
September mu October ndi zimene zachitika maulamuliro amene tikufotokoza apa zimene apanga. COVID-19 anatseka maiko onse kwatseka ndekuti anthu asatutumuke zimene zikuchitika pansi pake zimene apanga ayamba kutsegula maiko pang'ono kutsegula ma airport kutsegula skulu zosiyanasiyana cholinga kuti anthu tiyambe kuyenda momasuka cholinga akufuna ma president a dziko lonse lapansi akwere ndege zawo anyamuka apite ku misonkhano imeneyi chifukwa kanangonyamuka kuli ma lockdown dziko likanadabwa kuchenjera kwa kanyanga kakang'ono kumeneko kuchenjera kwa chirombo chotuluka pansi ndetazindikira mfundo ezibwanga imene tikumaliza tsopano kuti kukula kwa technology 5G Wi-Fi 6 Netflix ndi zina zambiri zipolo zimene zili pa dziko lapansi kuyaka kwa moto umene kuli pa dziko lapansi COVID-19 kugwa kwa chuma kukubwera digital currency sitimagwiranso ndalama m'manja mwathu tima microchip toyika m'matupi mwa anthu kuti mudzikhala identity ya munthu chilichonse zimenezi zingothandizira kuti akakhazikitsa lamulo limodzi lokuti tsiku lopembedza limodzi boma limodzi ndalama imodzi zimenezi zindazitchulazi zithandizira kuti adzikwanitsa kuwasakasaka anthu azikangana kuona entertainment amene azipanga control zinthuwo kotero kuthawa mbalanga sungathawe koma chosangalatsa Yesu Khristu ndiye mfumu ya ulemerero ndi Yesu amene ife timamutsata Yesu wokhulupirikayo m'bale wanga adalankhula mawu amene ukalingalira mwakuya kwa basi zizakuchitira ubwino ndikuwerenga mmene tikumaliza tsopano Marko chapter 13 verse 23 pali mawu awa koma yang'anirani onani ndakuwuziranitu zinthu zonse zisanafike. Haleluya. Yesu anamuuza Yohane kuti lemba izi za masiku otsiriza adalemba mu chapter 13 za mafumu awiri ulamuliro wa Roma wachipembedzo ndi ulamuliro wa Amerika kuti zidzagwirizana adalemberatu izi zisanafike kutiwuziratu ife. Mateyu 24 verse 25 paliso mawu awo ma Yesu ngwabwino ma Yesu ameneyi sinzamusiya ine. Mateyu 24 verse 24 pali mawu awo chifukwa Akristu onama adzauka ndi aneneri onama nadzonesa zizindikiro zazikulu ndizozizwa ndomve kumapetoko kotero kuti akanyenge ngati nkotheka osankhidwa omwe. Yesu adalankhula kuti onani ndakuwuziranitu pasadafike. M'bale wanga zonse izi Mulungu adatiwuziratu zisadafike kuti ifeyo tikhala anthu okonzeka zakudza kwa Yesu Khristu. M'bale wanga Yesu akudzapo mpano kodi wakonzeka kumulandira iye? Mzimayi wa ku Samariya adakumana ndi Yesu pa chitsime adalankhula mawu awa pa Yohane chapter 4 verse 29 tiyeni mukaone munthu amene anandiwuza zinthu zilizonse ndinazichita. Ameneyo sali Khristu nanga? Amene sali Mesiya nanga? Amalawi anzanga zonse zikuvumbulutsidwa m'malembazi wotiwuza ndi Yesu amene akuzilankhula yekha pa chivumbulutso chapter 1 verse 9 mpaka na 19 kuti ndinali wamoyo ine, ndinali wakufa ine, tsopano ndine wamoyo, ndine woyamba ndi wotsiriza, ndinazo mphamvu pa imfa ndi Hade. Amene yoyo sali Khristu nanga? M'bale wanga ochedwiranji ndimwerenga buku lina lake lotchedwa Testimonies ndi napeza volume 9 pa page 11 pali mawu awa: the agencies of evil are combining their forces and are consolidating. They are strengthening for the last great crisis. Great changes are soon to take place in our world, and the final movements will be rapid ones. Tangomva m'bale wanga buku nalembedwa kalekale Testimonies volume 9 page 11 nalembedwa kalekale akuti otumikira Satana achakuipa cha dziko lino akusonkhana kulumikizana pamodzi akupatsana mphamvu kuti kumapeto kwa dziko lino kukhala chisokonekero china chake ma crisis ena ake. Ndiye akuti zosinthika za dziko lapansi zichitika pa dziko lino lapansi ndipo zikuchitika ndi zimene ukuzonazi, ndipo akuti zochitikazi zichitika muthamanga kwa basi. Ndifake ndi makonda mu chapter 3 verse 7 kuti Mulungu sadzachita kanthu osakaulula kwa aneneri ake kwa atumiki ake aneneri. Ndi izi mulandire Yesu ndi kumutsata lero popeza masikuwa ndi apita. Chifukwa cha ubwino wa nthawi kwa lero lino tisiyane pamenepa, koma Evangelist Yanko Malizani abwerenso sabata yamawa kupitiriza omwe alekeza paja
kumbukirani kunena kuti mwawi ulipo woti mukhoza kuchita ndemanga zanu komanso kufunsa mafunso pa zimene mwamva mu programu imeneyi kapenanso zina simunazimve koma zimakuvunani kuzimvetsetsa. Tachayani lamya kapena kutumiza text message kapena kuyankhula pa WhatsApp pa 080 21 769 323 080 21 769 323 kapena 089 614 147 089 614 147. mukatero inu mulankhulana ndi Evangelist Yankho Malizani akuyankheni momveka bwinobwino. kumbukirani cholinga cha programu ino chonena kuti inu ndine tikumbusane kuchita chilungamo chimene Mulungu akufuna, tichite zenizeni zimene Mulungu amafuna. kumbukirani kunena kuti coronavirus alipodi, network ya 5G yo ikubwera adi, komanso lemba la chirombo ndi zilipodi. malemba atisimikizira kunena kuti zinthuzo zilipobe, koma nkhani yayikulu ndiyonena kuti Mulungu adakalipobe ndipo mphamvu za Mulungu zidakalipobe. chimene akufuna Mulungu nchonena kuti inu ndi ine tipange ubale wabwino, pamapeto pake tikakumane kumoyo wosatha. ndizothekatu kuti tikakumane kumoyo wosatha. Yesu Khristu mene amachoka pa dziko lapansi adanena kunena kuti ndikupita kumwamba kukonzerani malo, ndipo ku nyumba ya Atate wanga malo aliko ambiri. zikanakhala kuti sichoncho nkadakuziwisani, mati nkukumbuseni kunena kuti mmene amanena kuti ukoko ku nyumba ya Atate wake malo aliko ambiri, amatanthauza kunena kuti kulipo kwina kumene malowo ndi ochepa, mwina kumene ukadapangira Satana ndi tiziwanda take. ndiye ngakhale inu mutachulukana kuti tiye ndifa tikakhale kumeneko nkakung'ono basi, koma nkabwino nkonena kuti inu ndine tikakumane kumoyo wosatha. dzina langa ndi Jone Mulimbika kuchokera kuma studio Azinayi. ndiyamikire mzanga pamakina apa Limironi Limala. ndikusiyeni mukusisimuka pang'ono bwa.